Wisata alam air terjun Banyunget oleh masyarakat sekitar yang tergabung dalam kelompok sadar wisata atau Pokdarwis bekerja sama dengan perhutani mengubah kompleks wisata air terjun yang dulu sulit dijangkau menjadi lokasi wisata yang nyaman dikunjungi keluarga. Apalagi dengan penataan sedemikian rupa serta sejumlah fasilitas bermain dan adu nyali yang disiapkan pihak pengelola menjadikan objek wisata air terjun Banyunget menjadi lokasi yang kini paling digemari. Yang menarik di komplek Wana Wisata Air Terjun Banyunget tersebut tidak hanya menyuguhkan satu air terjun saja, melainkan ada lebih dari 3 air terjun yang bermuara pada satu aliran sungai. Selain pesona air terjun setinggi lebih dari 10 meter, serta beberapa fasilitas permainan dan ketangkasan, pengunjung juga bisa menikmati keindahan kebun durian yang ada di sekitar komplek Wana Wisata Banyunget tersebut. Soleman, salah satu wisatawan lokal, mengaku sangat terpesona dengan keindahan wisata alam Banyunget tersebut. Batunya batu alam di Banyunget sangat sudah pernah ke sini Pak sebelumnya? dari 1 kali. Sementara itu, salah satu pengelola objek wisata Banyunget, Bagus, menuturkan keunikan tersendiri dari komplek Wana Wisata Banyunget adalah adanya aliran air yang mengandung belerang dengan temperatur air hangat. Sehingga berbeda dengan air terjun lainnya di Kabupaten Trenggalek. Ya, air terjunnya itu alami, langsung dari sumber air. Di sini ada yang kandungan ada yang belerang, itu lokasinya di mana? Di tempat di Banyunget. Banyunget ya. Ya. Itu dari mana itu air itu? Dari bawah bebatuan Mas. Oh, dari sumber ya? Iya, dari sumber. Bagi masyarakat luar Trenggalek yang ingin berkunjung, tidak perlu khawatir untuk akses jalan menuju ke lokasi air terjun Banyunget. Pasalnya kondisi jalan sudah diaspal. Pihak pengelola pun hanya mengenakan biaya parkir saja. Karyanto, JTV.